Bonjour et bienvenue sur Kanal Austral. Une grande première pour l'année 2025. Nou repran l'émission Clip pou zot. Et aujourd'hui, bon, ben, c'est Christelle maintenant qui reprend l'émission, hein. Jean-Claude est parti, hein. Bah, aujourd'hui, nou repran avèk l'émission avèk Eliette. Et Eliette, c'est quoi la fé pour cette nouvelle année ? Ben, pour moi, ça va. L'année, il commence même. J'avais des difficultés la fin de l'année, mais ça recommence de bon pied, quoi. J'espère que ça va durer. Alors, Eliette, donc, ou koné l'émission Clip pou zot ? Non, c'est la première fois. C'est la première fois, ou koné pa c'est quoi le concept du tout ? Non. Voilà, la, ou néna trois chansons pou prézant anou, trois chansons ki reprézant aou, ki néna des messages pou ou, oui, ki néna quelque chose, justement, pour pouvoir, k'ou vé peut-être partager avec les autres personnes. Donc, quelle première chanson ou la choisi ? Ben, c'est Gaël. C'est Gaël. La première chanson, c'était C'est Gaël, Bondié i dor pa. Ouais. Pourquoi ou la choisi cette chanson-là ? Parce que, voilà, peut-être que li dor pa, li vèy si nou, néna beaucoup de choses qui se passent que, ben, nou, ni voi pa bien. Et peut-être que dans la chanson, néna quelque chose qui, néna un rapprochement avec. Voilà, non, nou koné, hein, Bondié i dor zamé, hein. Bondié i dor pa. I dor zamé, li vèy si nou nuit et jour. Mèm si nou lé pa zanti, mèm si nou lé zanti, li lé toujour la, li vèy si nou. Et puis, ben la, nou va regard in ti kou le ti clip la. Donc, la, nou regard in ti kou, C'est Gaël, Bondié i dor pa. Gaël, ben, pourquoi ou souri pa aujourd'hui ? Kosa la ariv aou ? Listoir la ariv amoin, la vi se matin la, pa grav. Mèt tout dan la min Bondié. Non, mé parske sé Gaël, li pas avan demoun. Non, madam, inkièt pa, èl la komandé. Pas sèrvi konm tout le moun. Mèm li, li fé la ke konm tout le moun. Pa grav, inkièt pa. Ah non, madam. Lé pa posib, i fo oir pou kroir. Mé koman demoun lé fou oné. Zot jalouzi lé bien makiyé, i koz, i ri, frékant par intéré. Néna osi, zot i gingn pa kashé, lo zié i gonf kan i pas koté toi. Mèm la boush lé an mim, té mi demann poukoué, mi préfèr ri, mon kèr lé klèr èk Bondié. Oh, Bondié, i dor pa. Li oi koman ti sèm lo troub partou, sa ti lé. Bondié, i dor pa. Tot ou tar fodra rann kont pou tout lo mal ke toi la fé. Bondié, i dor pa. Li oi koman ti sèm lo troub partou, sa ti lé. Bondié, i dor pa. Tot ou tar fodra rann kont pou tout lo mal ke toi la fé. Tout lo mal ke la pou souèt amoin, lé konm in kou d'sab dan la fimé. É tout la pèn ke ti vé donn amoin, mon kèr lé pa noir kan mi kroiz atoué. Fo ti réfléshi ke avan d'plane dési moin, té néna marmay i pous dovan toué. Ah, lé tris a dir, mé a fors tro jij amoin, tanti oir pa son kèr. Oh, Bondié, i dor pa. Li oi koman ti sèm lo troub partou, sa ti lé. Bondié, i dor pa. Tot ou tar fodra rann kont pou tout lo mal ke toi la fé. Bondié, i dor pa. Li oi koman ti sèm lo troub partou, sa ti lé. Bondié, i dor pa. Tot ou tar fodra rann kont pou tout lo mal ke toi la fé. Atansyon, tap lé min. Nou tap, nou tap, nou tap, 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 tchik, tap, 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 tap. Bondié. Izo. Oui. Merci tout le monde. Alors, nous revoilà, hein, comme disait Jean-Claude tout le temps, comme disait papa, pour pas dire. Donc, voilà, nous revoilà, nou lé toujours avec Eliette. Eliette, cette chanson-là, la mark aou, la kan mèm èd aou, parske, ben, Bondié i dor pa. Donc maintenant, nou sava avec quelle chanson ? À ma mère. À ma mère de Analyse. D'Analyse, oui. Oui, pourquoi ma mère ? Ben, ma mère, parce que, vous connaissez, c'est la première femme qui a mis moi au monde et que je suis toujours son chemin, le bon chemin qu'elle m'a mis dedans. Et j'espère que tous les gens aussi, un peu comme moi, et ben, c'était un moment fort, quoi, avec ma mère. Et comme elle est partie, elle est morte maintenant, mais je peux plus la voir, mais je la pense tous les jours. Faut pas oublier que l'amour, il dépasse pas la mort, hein. Donc, même si elle est pas là, li pans aou, ou pans à elle, et ben, nou sava avec la chanson de Analyse, À ma mère. Zordi momon, ou amoin lé gran, mi èspèr ke de moin ou lé fièr. Pèrsone, non, pèrsone va ranplas mon momon, jusqu'au dernier battement de mon cœur. Tout tandrès momon, ou la touzour partazé linion dan nout foiyé. Lédikasion doné, lété parèy pou tout zanfan é pli tar, shakinn son direksion. Ou la dé sousi, si inn lété malad é si lot té aprann mal lékol. Nou lété pti, nou té pran tout a la rigolad, oui, pou nou, tou lé zour papiyon vol. Zordi momon, ou amoin lé gran, mi èspèr ke de moin ou lé fièr. Pèrsone, non, pèrsone va ranplas mon momon, jusqu'au dernier battement de mon cœur. Zordi momon, oui, ou amoin lé gran, mi èspèr ke de moin ou lé fièr. Pèrsone, non, pèrsone va ranplas mon momon, jusqu'au dernier battement de mon cœur. Bouzé. Mèm si parfoi la vi té dir, matin é soir, mé pou nou, ou té asir. Mon premier je t'aime, premier regard, mon premier plèr, destiné à ma reine, à ma mère. Zordi momon, ou amoin lé gran, mi èspèr ke de moin ou lé fièr. Pèrsone, non, pèrsone va ranplas mon momon, jusqu'au dernier battement de mon cœur. Zordi momon, oui, ou amoin lé gran, mi èspèr ke de moin ou lé fièr. Pèrsone, non, pèrsone va ranplas mon momon, jusqu'au dernier battement de mon cœur. Ankor. Zordi momon, oui, ou amoin lé gran, mi èspèr ke de moin ou lé fièr. Pèrsone, non, pèrsone va ranplas mon momon, jusqu'au dernier battement de mon cœur. Mèrsi. Tan, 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 tan. Donk, apré analiz, Eliette la shoizi in ot shanson. I sort in pé du konsèp de sé dé promièr shanson. Donk la, sé vréman, vréman in bèl shanson pou pouvoir prouv in ti pé ke i fo ke, bin, nou sort in pé du lo é ke nou anfou in pé dé jan. Sé koi out shanson ? Sé Clara, Kozman demoun. Poukoi ou la shoizi shanson-la ? Bin, parske, voilà, pétèt sa shanson néna kékshoz osi dedan, ke kan èl i shant, moin, mi konpran. É la, mi di ke lé jan okip tro. Malérèzman, Kozman demoun, oui, lé konpliké koméla. Voilà, donk la shanson i di vréman bonpé de shoz ke tout le moun i pans tou ba. É sé vréman in bèl shanson. Donk, èske ou néna in ti mésaz pou tout le moun i koz si ou ? Sé azot de rèsté trankil, pa koz si moin, parske moin lé bon moun. Voilà. Ou lé in bon moun. Ouais. On dit qu'on est toujours bon, mais je sais pas. Oui, mé tank ou fé pa du mal, ou lé toujour in bon moun. Toujour. Voilà, donk, bin voilà, nou lé avèk la shanson de Clara, avèk Kozman demoun. Bondié la mèt anou si la tèr, mé pa li la fé É bin, nou rovoila, nou lété avèk la shanson Clara Koz mon domoun. Donk, domoun, siouplé, arèt koz su nou, in, koz in pé su lézot, mèm si fo pa koz su domoun. Mé voilà, di dé bone shoz, parl bien dé jan, arèt moukaté, sé pa bien, parske le karma i ariv pou zot. É voilà, nou lété avèk Eliette pou nout promièr émision de Clip pou zot de sèt ané 2025. Mèrsi Eliette. Mèrsi bokou. É pi Kanal Austral osi. É tout le moun ke lé la, é mèm ke lé jan ki me voi. Mèrsi pou tout le moun. Èske ou na in ti mésaz a fé pasé ? Bin, mésaz pou mé zanfan la, ke zot va voir moin pétèt dan in clip. É bin, pou tout le moun ki me rekoné, é bin voilà koi, mon shéri ki lé la osi. Out shéri ki lé la, ki vèy aou, in. É i me regard, i me regard. I regard d'in koin de l'œil. Allez, mais au revoir. Merci beaucoup. Et puis, ben, c'était l'émission Clip pou zot, la grande nouvelle de 2025. Et puis, ben, nou redi ke nou retrouv, ben, la prochaine fois, toujours sur Kanal Austral. Kanal Austral.